neli Claret Beypi, pini abirta angton pen arju-ik tha. Assam Cabinet along Group of Ministers atum pen Tai Ahom, Chutia Moran, Motok, Koch Rajbongsi lapen Tea Tribes akhei atum aphan Scheduled Tribe mate ST ajakong kipiponji aphan saideng ponlo. Bangso abirta kelong pen bangso aputhak Assam Assembly along cherai longle pu kham kesi bang suri sose arat atum chepengsi kachesong asai padopon. Kedamtang Phaikuni niphai 27 arni Kokrajhar rongsopi along ABSU, CCTOA, BTC Tribal Coordination Committee, Tribal Sangha, Garo Students Union, All Rabha Students Union, Rabha Women Council, Bodo Samaj, Bodo Sahitya Sabha pen danglok kaprek kaprek arat atum chetopet pen ning isivet pen chelangsi khei throk aphan ST ajakong pipon longle pusi kachesong par-om plo panpinlo. Kachesong ahut Bodofa Children's Park along pen pangcheng ponsi JD Road pen damsi Kokrajhar Govt Higher Secondary lapen Multipurpose School Playground along an armu chejeng ponsi "We reject ST status for six communities and withdraw cabinet decision" pu hang taram ponsi kachesong ahut ase amung par-om pon rinti. Assam Students Union long live! Long live, long live! Long live, long live! Long live, long live! Assam Sangha long live! Long live, long live! Long live! Long live, long live! Bangso kachesong ahut ABSU dun maiphu Khurumdao Wari pen kaningje pon ateng ke labangso khei throk atum abangke toklang ahin punoi, choki chokam ahin punoi, rat chari ahin le punoi, ajat ahin sitame kepaphrang duntang akhei lo. Lapen bangso akhei throk atum abangke Assam along kedo inglong aso pen apar kepaphrang dun akhei lo. Lasi la khei throk atum aphan ST ajakong kipi abangke chedondun thekthe pusi ningje pon. Jongsi latum aphan ST ajakong pidet pulote lake inglong aso jasemet kepaphi hup aphan keber thipji lapen a-an vansi kithi pidunlo pusi ningje pon. Lasi bangso cabinet pen kacherai tang alam abangke che-en thuvek nangji, kali pulote soluk sodak pen setame chesong ponji pusi kether pado pon. জাপি দি আছে আৰু এই ৰাজনীতিটো আমাৰ এই 14টা জনগোষ্ঠী, আমাৰ ট্ৰাইবেল জনগোষ্ঠী আছে, আমি সেইটো ছয় জনগোষ্ঠীক আমি অপোজ কৰোঁ। কিয়নো ইহঁতে বহুত পপুলেশ্যন আছে। যদি 2 ক্ৰ'ৰ পপুলেশ্যনত যদি 40 বা 42 লাখ জনজাতিৰ লগত যদি কম্পেয়াৰ কৰা যায়, তেনেহ'লে তাতে গম পায় যে আমাৰ চেণ্ট্ৰেল গভৰ্ণমেণ্ট বা আমাৰ যিহেতু tribal affair minister RGIয়ে সেইটো তদন্ত কৰিব আৰু আমি সেইটো আশা কৰোঁ যে এই ছয়টা জনগোষ্ঠীৰ কাৰণে আজি যিটো torch light rally হ'ব, আমি এই ছয়টা জনগোষ্ঠীৰ কাৰণে আমি অপোজ কৰোঁ। কিয়নো চৰকাৰ, অসম চৰকাৰে যিহেতু এই ৰাজনীতি, 2026ৰ যিটো ৰাজনীতি ইলেকশ্যনৰ কাৰণে এইটো পলিটিক্স কৰি আছে। Bonta kemanghu meme alam abangke Karbi Anglong arlo KSA, KFA, KSYC, USU, KA pen danglok song pharo sose hamphang asong atum do. Bonta Kokrajhar ason khei throk aphan Scheduled Caste mate Scheduled Tribes ajakong kipi ponsi aphan Assam Cabinet along cheparaidet aphi anta kachesongdunji kalisi ase anta chebidun hai abang kavedet abangke manghu meme binong. Langdamlo pulote Tai Ahom, Chutia, Moran, Motok, Koch Rajbongsi lapen Tea Tribes mate Adivasi akhei atum abangke Karbi akhei mate inglong aso aphan abangke phan ko-an lonesi paphrang tanglo. Jongsi khei throk aphan ST ajakong pidet pulote Karbi akhei abangke heloving alamlo. Inglong aso a-an van do kichipi nangpo. Bonta Karbi Anglong arlo pen abangke bangso aphuthak thangnat kachesongdun amatsi ave. Laso ateng pulote methang a-an van nangpachodun lonang pu angthek kachepaklangdun ason do. News report, KTV News. Lakha 25 Nilip MAC constituency keparlo Hirhiri ahavar Mensing Terang arong along Phaikuni niphai 28 arni anerlo porphai 11 apor BJP arat chori armu kechepa-okdun amei along methang methang asong pen che-osi bang 1000 sose arat atum Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang kejapon arat chori asong along ake-ongdung arat atum BJP along chepa-okdun tanglo. AAP, APHLC, Congress methang methang asong along ning kachethe kave ajoine pen kadokave bang 1600 sose arat atum BJP rat chori asong along ke-ongdung arat pen chepa-okdunlo. Laso ahut man pen kedo KAAC CEM Dr. Tuliram Ronghang meipi along lamthe kejaipon lake ning isi dora kedamtang ASDC asong Karbi Anglong District Sorkar kechari ahut party kepathe amen pen hem isi kachetheng, hem rit me kachekai ahut ason ke damtanglo damtanglo, non akai ning kangsam ning karong ning isi pen dora akimi anat le klem cherap seroi nangpo pusi lamthe jaipon. Pini dak Nilip MAC constituency non Hirhiri dak Mensing Rongphar arong kapathu aklam along pini pen ke Nilip constituency angkang along betai throksi lo. APHLC, Congress lapen ASDC a-political party atum che-osi BJP a-party mate Team Karbi Anglong along klem rappet nang pu kedeng karcho. Laso pini pen betai throksi lo, ningkan isi angbong. Laso pini betai throksi kechok ladak Mensing Rongphar arong. Ladak kapathu aklam along bang 1600 abangphu bangphi atum APHLC lapen Congress lapen ASDC lapen abang party laso political pen che-o pen pini BJP party along mate Team Karbi Anglong. Lapen prapjin pen Mensing Terang arong arlo kacheleng atovar interlocking atovar contractor mesen aphan arpu pipo paklempo. Lapen Nilip ahavar along Koilamati pen Upper Daigram Hangcherop atovar ta prapjin pen selampo. Lapen Nilip along ason ason kachingthur avarsai kipipon thuji aphan sai dengpon thupo pusi pherangke athengno lamthe jaipon thu. Betai throksi lo, APHLC lapen Congress a-party pen che-o pen BJP a-party along nangchepangdun pini pen hong throksi lo. Lapen dak det kali Karbi Anglong along tina constituency ta mesi constituency along betai throksi, betai nerkep, betai sirkep, lasonsi non an ke nelitum dambomlo, lapen along tin ta nanghang vang nangji, bang nanghang le dam nangkok, rat si kethe, nelitum CEM, EM, MAC, MLA le kethe kali, MP le kethe kali, kethe rat si kethe, lasi bang nanghanglo pulote nohok ta dampo, Team Karbi Anglong. Lasi rat aphan pherepik, rat nanghanglo dampo. Rat atum bang ahirjume nangpilo Team Karbi Anglong along nangcherapdunji, Team Karbi Anglong si nangdunji pusi. Pini dak Nilip constituency dak Hirhiri, dak Mensing Rongphar arong kapathu aklam along dak bang 1600 abangphu bangphi APHLC, Congress, ASDC, abang party che-osi BJP party. Laso ahut Nilip MAC Pabitra Rongpi, Lunsepo Samson Ingti, MAC Kadom Terangpi, MAC Phengpiga Rengma, BJP East Karbi Anglong District Committee amaiphu Roland Killing, Nilip along rat asai klembangphu Jiren Ingti lapen ongdung kadokave bang 2000 sose arat labangso amei along chetongdun. Nilip pen Sem Ingti Kathar, KTV News. Longri 12 Sar Habe Amei lapen Hima Longri asar atum chelangsi Karbi Anglong District border kedo-an along kahumri damji aphan barponsi kechengsi Phaikuni achiklo niphai 28 arni Nagaland border Lahorijan alongsi humri dam papranglo. Longri 12 Sar Habe Amei atum pen Nagaland border along ke-epon along-e along vopi phakpi pensi hadak Karlitang rong asar lapen kaprek Karlitang man pen kedo aphan ingdukponlo. Labangso kangdukpon ahut vomut vokan lapen phak angthin anta mesen pusi LKSHA maiphu Mensing Teron pen than pachinipon. Amei along ongchun ba, alangli ahin pen, ke, Adom Karbi Anglong arat aphanta neli pen, si pini ning arong lo itum, ako pen itum Rengbonghom pu, itum charlonglo, Rengbonghom ke itum Karbi Recho, alangli dendet pensi adui hoi, longle longchong kapachit tekanglo, Nagaland pen punon, Meghalaya pen punon, Golaghat pen punon, seta halabangso ahut alangli recho dendet pen apisi habe haren longri longpat kapachit. So atengsi pini dak itum Nagaland ahoi along seta Lahorijan along, dak Chukim Charak asar, chenglok dak Dungrai Rong asar kedo-an pen, asar habe itum abang pen, kedo pen itum Siring sar, Dam sar, domani. Lapen puthot Golaghat border Kohora alongsi humri dam thupo pusi pachinipon. Laso kahumri dam along longri krehini sar habe amei Maiphu Mensing Teron, kongchunbang Hemari Engleng, habe Jugendra Engleng, bidisar Longsing Rongpi, dun Maiphu Rajan Kathar, rong asar, nimarli asong atum lapen kaprek kaprek man peng kedo atum chetongdun. Itum longri krehini sar habe amei lapen hima longri, longri asar lapen dak Lahorijan along kedo rong asar kedo-an atum pen nelitum Nagaland ahoi along dak Hudu Colony adim nelitum Karbi aron hako pen bangrap lapu anta nelitum ingtonte lapen laso kangtonji kali, nelitum non kabor-i thuke ahoi ko-an ma kedo-an abangke nelitum along tin ta long-e-e ponji, lasi non ke-e pon tang adim an abangke pini kechenglo, dak Nagaland ahoi along lo, ladak nelitum vopi phakpi kipi kapajir along, vopi abang ta vomut vokan mesen, vomut vokan ta par-e phrat, lapen ke ladak keklem kedam rong asar atum anta nelitum along nangcherapdun, lapen so-arlo asong atum anta nelitum along nangcherapdun, lason thakthaksi along tin ta, ahavar tin ta, a-Karbi atum, adui ahoi kedo-an a-Karbi atum abangke, ilitum Karbi tangte Karbi, ilitum ha isi, ngai isi, lapen longri isi, longpat isi, lapen ilitum alongle philang ke bang aphan pekpedetji aphansi, ilitum Karbi akhei kedo-an abangke isivet nangji. Borthol pen Priyanka Balmiki, KTV News. Pini abirta ke la-ansi kangtonlo, dome thakme, kardom.